Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang terhormat nenek mama Tompek Bakanyo, Tampek Babarito, yang kami muliakan para alim ulama, tempat bersandarnya kita dengan ilmu dan ibadah. Yang terhormat seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, pemerintah setempat, Bapak Lurah, Bapak Desa, Pak Dusun, Pak RW, Bapak RT, yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, persatuan pengajian, rekan-rekan para pemuda, para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala malam ini penuh kebahagiaan, terutama bagi saya yang dapat berjumpa dengan orang-orang tua kami yang berada di Surau Pinang. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Beliau adalah imam para nabi, beliau adalah imam para rasul, sehingga disampaikan oleh Allah, takkan ku jadikan langit dan bumi, surga dan neraka, kalau tidak aku cinta kepada engkau wahai Muhammad. Begitu diberikan digelar dengan Habibullah, kesayangan Allah. Dan Rasul pun juga dibuat kayak begitu. Beliau keluarkan sabdanya, ana sayyidul walad wala fahar. Saya ini adalah penghulu sekalian anak Nabi Adam, imam para nabi, imam para rasul, seluruh umat. Saya ini penghulunya. Wala fakhar, saya tak sombong sedikit pun. Begitulah pilihan Allah. Baik mak bapak, rekan pemuda remaja, sebelum dimulai mungkin ada eloknya kenalan seketik ya. Mak tak canggang nak sia go daima go ni. Ambo orang Kampar, Riau. Sekolah dulu di Pasir kau sebentar 7 tahun. Jadi kepada uni jo udah ambo mohon izin untuk nak baca cerita lalamuan nak baca cerita. Atau jo kawan-kawan ambo yang sesama dulu sekolah, ada angko Andrea Septi, ada angko Mas John ya. Hanya tidak orang Jawa tetapi namanya Mas John. Mas tu maha itu mah. Maha. Amih yang murah kini.
Kemudian tamai ambo jo kawan-kawan di situ 91. Tahun 91 tamai langsung pindah ke Pekanbaru, lanjutkan pendidikan S1. Tamai tahun 96. Kemudian membuana lah mencari ilmu kakiun-kakiun sampai ke Jakarta, berbagai tampek. Ya alhamdulillah sempat beraja ke Kiai Haji Syukron Makmun, Kiai Haji Ali Yafi, kemudian Kiai Haji Darmawan, kemudian Kiai Haji Said Husain Akil Munawar atau mantan Menteri Agama dan lain-lain. Sempat belajar sawantaju mereka-mereka itu. Dan berbagai pengalaman. Setelah itu pulang ke kampung, sekolah lo balik. Menyambung S2. Masuk orang masuk lo awak. Tamai tahun 2000 balik masuk lo balik. Selesai 2008 balik. Lebih kurang 2 tahun lah selesai S3. Amantunlah perjalanan pendidikan. Binyi surang. Kan iyo orang. Kalau dapat binyi pasti tanya orang anak. Anak barampe, 2 laki, 2 padusi. Cucu lah 8. Kan lah gaik kan. Jadi ama ayah tu lah kini mengajar di buat sekolah. Namanya Madrasah Tarbiyah Islamiyah Pondok Pesantren Darul Quran di Panam Pekanbaru. Lampai boleh tahun. Kini santrinya lebih 500. Dan tahun ini kau dibuka takhasus Hafiz Al-Quran. Itu diseleksi bagi yang mampu dan punya kemauan. Ada kemauan tapi tidak mampu, tidak bisa diterima. Ada bekonya mampu tapi kemauannya pamale. Lai tahu pamale enggak? Madanya enggak terima. Jadi orang ingin bibit. Itulah perkenalan singkat emak dan bapak rekan pemuda remaja. Jadi ambo datang kasih koko diundang oleh pengurus, ambo rasa enggak selaku ustaz dah, selaku anak yang balik ke kampung ke hamak ju ayahnya balik kasih koko. Sebab itu suruh kambah, masuk kasih ke ya, ampang gadang sampai ketiga balik itu jajahan kami dulu cari belo, manyabi, mairia. Kau besok kau ada mairia undang ambo, insyaallah ambo datang. Itulah mak ayah yo perkenalan singkat. Jadi awak jangan tegang santai aja. Kau streaming atau YouTube? Biarlah, mau YouTube dan streaming, biarlah. Mudah-mudahan yang di rumah tidak sempat datang, ada pihaknya menyimak. Bayo ama ayah, kalau bacito awak dengan masalah Isra dan Mi'raj, ini mohon maaf mak dan bapak mungkin campuran-campur je bahasa. Adalah bahasa kamparnya mereka, ada bahasa yang penting ngerti ya pak ya. Ngerti. Yang orang Bangkok bu, Bangkinang Kuo. Pertama, mak dan bapak ibu, sebelum berangkat Nabi Muhammad itu kan dinamakan tahun duka cita. Kenapa nama tahun duka cita? Ayah tak ada lah, amak ndak ada, atuk yang membela yang penuh perhatian dan kasih sayang ndak ada. Pamannya yang disebut Abu Talib ndak ada. Yang ada paman yang jahit kainya. Siapa? Abu Lahab Abu Jahil. Ya, kalau ada paman kawan kini jahit kakunakan ada sesukunya dong. Lengar tidak. Nah, jadi duka cita didatangilah Rasulullah oleh malaikat Jibril. Hei Muhammad, ada apa kawan? Malam ini nampaknya saya tengok ni di kau ni tak semangat. Benar. Saya tengok kamu ni ya baibu hati, bana. Kalau macam itu yok madok wa kala taala. Diajak malaikat oleh malaikat Jibril Rasulullah berangkit ke hadirat Allah.
Sebelum berangkat, hai Muhammad, kamu bersiap-siap dulu ya. Ya. Bersiap-siaplah Rasulullah. Lah selesai ditengok dia malaikat Jibril. Hai Muhammad, Allah selesai siap. Allah, le boleh dan pareso barang bawaan. Boleh dipareso Rasulullah itu. Zahiran wa batinan, luar dalam. Kecik malaikat Jibril, hai Muhammad, di kau ni ada yang kotor yang tak boleh dibawa, nanti marah Allah Ta'ala. Tak terima Allah Ta'ala. Buang yang kotor itu. Babalah lah dado Rasulullah itu. Itu yang disebut oleh ilmu kini dioperasi. Penemuan ilmu operasi itu pertama sekali dalam dunia Islam adalah oleh Ibnu Sina. Itu dunia Islam, bukan dunia Barat. Dunia Barat belajar ke dunia Islam ba'a cara mengoperasi mau ube-ube orang ko. Belajar ke Ibnu Sina. Di awak lah terlena, lah heboh-heboh, bercokak. Di olah di dunia Barat. Kini belajar awak ke Barat balik. Ba'a cara membola-bola kaki itu. Nah, jadi di pareso Rasulullah. Kata malaikat Jibril, ya Rasul, iku ada yang lodah, tak boleh dibawa. Buang. Dibuang. Disiram dengan air telaga Kausar. Disiram dengan air telaga Zam-Zam. Buangkan yang lodah-lodah itu. Yang kumuh-kumuh itu berbuangan. Kalau begitu Nabi Muhammad kotor Ustaz. Mak dan bapa iku hanya majaz, sindiran. Yang kotor itu awak. Kalau awak kotor menghadap Allah, Allah hendak menerima doa mak ayah. Maka orang pergi haji wajib berasia. Orang pergi umrah wajib berasia. Kalau masuk Ramadan wajib. Kalau hendak berasia hendak niat Allah Ta'ala doa. Itu sebut zahiran wa batinan. Yang zahir, yang tampak. Makanya selalu lawak maaf-maafan. Yang tak tampak, sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba. Iko penyakit nanggadang di masyarakat awak pak. Semayang ada punya sombong. Ada seketik lawe lubang hidung, ada seketik lawe lubang hidung. Awak jangan cadi, awak jangan hebat, awak jangan elok. Buat rumah aku rumah aku pintu gadang. Ada pek balik almari. Abadon almari itu kamu pintu gadangnya nampak di orang. Padahal almari nombor balik itu kreditnya dia sombong tu. Indak di siko dah bo, ndak siko dapat di kampung ambo pak. Kampung ambo. Kalau di Surau Pinang kau, ambo rasa parah dari itu pak. Iya bunda, nani iyo jo nani ndak. Dah dibersihkan. Makanya hati ini mak dan bapak pusat kumpulan jala. Yang elok hati, yang lunak hati, yang lembut hati, yang rendah hati, yang tawaduk hati. Ale, coba sambung nama. Nan elok je lah dulu. Dia lah hampai lah ya mak ya nan sakit hati, balai. Nan musuh, nan jajak. Ale, coba. Nan di hati sampai mati. Itu makanya agim kan bersihkan hati itu selalu bersihkan hati. Padahal mak dan ayah kalau membersihkan hati itu bukan agim aja. Dalam ilmu tasawuf ada namanya tahalli, takhalli dan tajalli. Tahalli itu keluaran lodah-lodah tu dulu. Keluarkan dosa kita. Makanya masuk Ramadan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Kalau dulu. Astaghfirullahaladzim. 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 Berasiakan hati itu dulu. Lain nampak yang lain nampak sombong di hati itu. Amak-amak lain pernah nampak sombong. Amak-amak lain pernah nampak sombong. Indah. Amak-amak lain pernah nampak orang sombong. Amak-amak lain pernah jadi orang sombong. Kan? Orang jenis sombongnya ndak ada. Berasiakan. Lah bersih Nabi Muhammad amak dan ayah dimasukkan ilmu, dimasukkan iman, dibuat ke dalamnya hikmah. Maka Nabi Muhammad tidak sekolah PAUD, tidak sekolah TK, tidak sekolah MTS,
Tidak sekolah aliyah, tidak S1, S2, S3, profesor, tidak. Tapi beliau adalah babul ilmi, babul iman, babul hikmah. Ambo kalau dipanggil ada Pak Wali Kota, Pak Mosiko Kariman. Yo Pak Wali. Wa angkala S3. Iyo. Mano ang pilih 5 ada pekerjaan kau. Anak ang pilih kau jadi dosen, guru SMA, kepala NTS atau SMP atau guru TK atau guru MDA. Kalau beliau mau memilih apa? Guru TK mau mak lama guru TK le Pak. Masuknya 8 pulang jam 10, 2 jamnya Pak. Jam 9 naik cak rincing namanya dah. Rincing apanya namanya tu? Kerincing. Ya anak-anak, ya Bu Guru, sekarang jam 9, jam istirahat. Mari kita istirahat. Ya Bu Guru, buka kuenya. Anak-anak tu kan buat kuenya tu. Dah keluar lo pintu apa dari pintu ko ibu guru buat pirang dua. Buka kuenya. Ala ponu lo dalam pirang. Yo anak-anak, sebelum kita makan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Baca doa hari ini dipimpin kawan kita si Alek. Allahumma balik lana bima lojak tanan. Kain 3 stel setahun, gaji 1,500. Itu TK ngajar ngaji di MDA togang urek liye kau Pak. Oi, jangan boja. Oi. 3,000 gajinya sebulan ya mak. Alah 3 bulan lo nak ada bayar dia pengurus dah. Entahlah. Lama macam itu maja tu 7 tahun Pak. Tu coba bayang dan dia amat. Kalau untuk melagu-melagu itu nyanyi-nyanyi itu nak ada diperhitungkan. Tapi kalau untuk agama kok banyak bacaan-bacaannya Pak. Okey, dah bersih Nabi Muhammad. Kemana dibawa? Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nabi Muhammad dari masjid ke masjid dibawa oleh malaikat Jibril. Kenapa dari masjid ke masjid Ustaz? Sebab hati orang berasiat berjalan dari musajid ke musajid. Kini bertanya mau ke mak-mak ambo. Kamau orang banyak kini berjalan musajid ke musajid, itu pasar ke pasar, kadai ke kadai, hotel ke hotel, kafe ke kafe. Cobalah. Kamu tengok tadi, mohon maaf ambo yang baca yasinan tadi, banyak orang tua-tua je, yang muda-muda tak datang. Do ya mak ya do. Mungkin dari wajah belakang nak nampak dah mak ya. Coba yang muda-muda kaya begini. Itu sahabat Nabi, bapak dan ibu. Yang muda-muda kaya begini itu harapan awak ke Pak? Cubalah kalau inyo kau menjadi azan, kuat suaranya, inyo jadi imam. Oi, banyak isi orang masjid Pak, banyak. Allahu Akbar Allah. Kalau kayak begitu anak muda azan kayak gitu, nak gadi-gadi banyak datang tu. Iya Pak, iya. Bertanya langsung anak gadis di rumah. Mak, siapa yang azan itu? Itulah sekali kau baru dengar. Ambo payah mak ya. Lai. Dihampai lah dia mudah-mudah kau jadi imam. Allahu Akbar. Anak gadis belakang pada buat dabu hatinya. Awas abang tu beko dan tunggu beko. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Makmum jawab amin. Anak gadis dek berbunga-bunga hati belakang langsung jawaban abang sayang. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Imam zikir tutup doa, mulai orang pulang satu persatu. Kata anak gadis, awas abang tu di mana lalu kau dan tunggu cobalah ni. Lah keluar imam anak bujang yang gagah kayak begini. Keluar anak gadis pun tiba dia sudut. Keceknya, dah siapa mau dah ni ane. Halo bro, kalau ada anak gadis melenggok-lenggoknya menyapu awak tu lah awak punya. Tapi kalau siapa, halo dek apang diang nah, jangan diulang je lah. Tapi nak biasa nak buruk-buruk tanggung nak macam itu dah Pak. Wak saponya mengerengkang nanya kawak.
Tu namanya lagak barat habis salung. Awak buruk nak tahu diuntung itu tu. Nah, jadi mak dan ayah minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nabi Muhammad mengajarkan ke awak, kalau ingin tenang hidup, aman hidup, damai hidup, masjid ke masjid. Cobalah masjid ke masjid. Tiba suasana maghrib masuk, awak duduk di kadai. Silakan duduk di kadai. Maghrib datang, mau musajid awak dulu. Oh, awak istilahnya di parak istilahnya. Maghrib datang atau asar datang, zuhur datang. Yuk ke musajid dulu. Pasti tenang hidup. Ada apa dengan masjid, Ustaz? Amak juaya, pemuda remaja, kalau ada besok masyarakat awak kok ndak mau mato lalu. Atau ko amat besok ada laki matonya ndak mau lalu. Kecik orang ibu encaliaknya ya la cokong masawak si kuat ada pak. Cakong. La cakong matonya ndak mau mato lalu ibu encaliaknya ya. Kecik orang boleh ke rumah sakit tu. Lah bawa ke rumah sakit lah suntik lah. Suntik penenang ndak jom mau mato lalu dah pak. Kecik ama-ama ko jangan disuntik pulo lah. Agi je saya kangkung lalu nya lah. Ama-ama le tahu saya kangkung mak. Lah birinya sa kuali yang mak tahu. Kanca? Apa bedanya kuali jo kanca mak? Oh, kanca gadang kuali. La ilaha illallah. Yang kanca itu indak batali. Yang kanca yang kuali batali. Tu bedanya pak. Itulah jangan codik-codik je besok dah. Lupa ya mak ya. Cuba tengok kawan-kawan lah ya, ada telinga, kalau nak ada telinga kancanya tu. Lah ya mak ya. Okey, lah makan pula sayur sekuali, istilahnya satu piring habis, ndak juga mau matanya tidur. Kalau ada ndak mau mata lalok sok masyarakat awak kau bawa ke masjid pak, bawa ke masjid. Kau dapat hari Jumaat pun jadilah. Kau rahsia kami laki-laki kau ya mak ya. Orang-orang tak amu mata laluk kecil orang tu, boleh ke masjid. Pilih dan yang nak duduk satu, nak dua, nak ketiga, tak saralah. Mereka khatib baru memulai rukun alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard. Baru rukun dibaca 3 minit. Yang kecil orang muda kau mata tak mau laluk, lalu maju lah lihat sekolah. Baru 3 minit baru disampaikan isi khutbah. Kaum muslimin sedang Jumat yang terhormat. Banyak resep yang diberikan oleh agama bagaimana hidup tenang. Banyak manusia tak mau. Yang mau resep awal baru 3 minit disampaikan itu. Yang muda kecil orang tadi tak mau tolong yang lama lianya itu. Lama lo gua ngoknya pak. Kecil kawan sekolah, keciknya ndak mau mato lalok dah kau benjayo kan. Kadang-kadang mak la iqamat pula muazzin Allahu akbar syahadu an la ilaha illallah. Orang lah tagak sadonyo inyo lolok je le mak. Akhir macam go dah semayang. Menengok orang tagak selalu takajui. Ndak sadar keluar yakinya si konde mak. Kadang masuklah ke dalam dia. Indi mak. Rasa tetalu ni ndak. Begitu nikmatnya di masjid. Pada di rumah pakai spring bed, pakai kipas angin, pakai AC. Lah di pacik lo kaki dak binyi. Jangan banyak nak fikir le dah nak baag do. Kadai tu lah do orang mau ninya do mah parak tu lah do orang menanam. Jangan fikir no le. Ikut lo min tua gai. Jangan banyak nak fikir le ndak jo mau atau lalok do. Di masjid ndak pakai bantal, ndak pakai kasur, ndak bapacik-pacik kakinya do. Lalok. Iya tu ndak? Kenapa Ustaz? Masjid tatmainnal qulub, untuk tenangnya jiwa dan hati dan pikiran. Makanya pemuda remaja kalau galau besok galau ndak tenang perasaan tu, jangan lari ke kafe-kafe. Jangan minum sabu sakau itu. Kemana Ustaz? Lari ke masjid, sujud di hadapan Allah. Insya-Allah. Makanya ayat tadi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang. Hai yang jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Rabb, kepada Tuhanmu. Makanya bapa dan ibu kalau ingin tenang, aman, damai, amak dan ayah, cobalah menghadap Allah. Maka Nabi Muhammad dia inyo galau, bersawat dia rusuh, dia risau, ibu hati, dihiburlah oleh malaikat Jibril, bawa berangkat menghadap Allah. Itu satu. Sebelum berangkat dibersihkan hati. Yang kedua, berangkat ke mana Nabi Muhammad memberikan contoh untuk awak? Musaji ke musaji, musaji ke musaji. Maka kalau orang pergi ke Makkah, keluar dari rumah ke musaji. Beko turun ke musaji, beko turun ke musaji. Pas beko di Makkah Madinah ke musaji ke hotel, musaji ke hotel. Hanya nindak apa nindak berhasil, kurang-kurang berhasil, hotel ke pasar, hotel ke pasar, hotel ke pasar itu ya dong. Allah panuh kupurnya lah malah tui paknya ndak juga masaji. Tu ada jemaah kami banyak macam itu. Orang merasa sih kau ada je macam itu. Nani yo nani ndak. Orang semayang ke masaji, nyo belanja. Orang lah pulang lah balik. Gayanya gaya orang pergi masaji, padahal ndak sampai ke masaji. Tu ada lah tu. Kinilah rindu awak untuk pergi ke tanah suci. Mudah-mudahan Allah cepatkan berlalu Covid sehingga seluruh jemaah dunia, terutama awak-awak kau dipanggil Allah Taala ke tanah suci. Amin. Apalagi anak-anak muda kau lah rindu bukan main kau. Rindunya bukan main. Kau dah tapi anak-anak muda macam ni kau lah nak berangkat ke tanah suci, tanah ago. Tapi kalau lah tua-tua kau ndak lepak. Mendaki ke apa nama ke kamar awak, ke kamar 3 lantai 3, kamar yang 5. Lipnya baca rabui, baca kata rabui. Anaknya walau ke tangga tu. Pas tangga 2 babunyi ngok. Beko dia ajak, lah yang masjid tu, lah masjid wa ayai, lah masjid wa abanya. Ndak talok liang. 2 kali taloknya. Tapi anak-anak muda macam kau berlarinya jadi yang tangga dulu. Puas beramal ibadat. Okey, bapak dan ibu yang terhormat. Kalau disebut bujukan rayuan kiri dan kanan tu dunia, ada terbau semerbak, itu masih tahu pusaronya. Kalau panjang ceritanya tu nanti kita naik Mi'raj. Secara akal lah mak dan ayah, kok langsung aja Nabi Muhammad tu ke Sidratul Muntaha baanya. Tapi Rasul tidak langsung mampir langit 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai langit 7. Di sana ada arwah Nabi Adam, Assalamualaikum. Arwah Nabi Ibrahim, arwah Nabi Musa, arwah Nabi Isa dan sebagainya. Assalamualaikum. Kalau lanjut aja Rasulullah dibawa malaikat Jibril ke Sidratul Muntaha, apa salahnya? Ni tak lanjut. Mampir. Lai tahu mak mampir tu ndak? Apa sosikonya tu? Tu singgah sebentar. Assalamualaikum. Le sehat Nabi Adam. Assalamualaikum. Le sehat Ibrahim. Le sehat Nabi Musa. Iko pelajaran untuk awak diajar dek Nabi Muhammad amak dan ayah. Sebelum awak sampai beribadat ke Allah Ta'ala, tolong sambung silaturahim awak awak dulu pak. Ambo rajin ke Makkah tiap tahun, umrah tiap bulan, 5 waktu ke masjid, tidak pernah lumpang solat berjamaah. Tapi tidak akur je orang dah. Tidak ada nilai ibadat doa mak ayah. Sambung silaturahim dulu. La yadkhulu jannah qati'ur rahim. Takkan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Awak taat ibadat, puasa sunat wa iyo, yasinan wa iyo, solawatan wa iyo. Tapi tidak boleh elok je orang. Cuba awak tengok baginda Rasul pak. Bagaimana berumur 30 tahun. Dianggaplah tiang kau ditambah 2 belakang. Atau kau lah di muka kau lah. Tiang 1, 2, 3, 4 dianggap Ka'bah, Baitullah. Banjir kota Mekah. Bergeser Hajar Aswad. Yang memimpin waktu itu Abu Lahab juga Abu Jahil. Biarlah bagalunya nak ketek sama je pajak-pajak. Ya kan? Pajak ketek tu sama je anak-anak sama je pajak. Jadi ya mak ayah, bahebolah suku-suku di waktu itu.
Tuan, Hajar Aswad suku kami yang mengangkat. Bahebola Pak dan Ayah. Baca kak kata itu. Abu Lahab ini tidak bisa menahan komplit. Mereka punya dalil. Sudut ini punya dalil. Tuan, kami yang mengangkat. Alasannya apa? Suku yang pertama datang di Mekah ni, Ummul Qura ni suku kami tuan. Oh gitu? Iya. Oh tidak tuan, kami. Kata suku siko. Alasan? Yang pertama kami yang berkuasa di siko. Memang inyo pertama datang, tapi suku yang berkuasa kami tuan. Mengecek lo siko. Hei. Memang tuan pertama kalian berkuasa, tapi suku yang terhormat suku kami tuan. Mengecek lo sulit ko. Hei tuan. Pandang-pandanglah kami sekata. Memang kalian pertama, kalian berkuasa, kalian terhormat, tapi suku yang banyak di kampungku suku kami tuan. Kami yang kemelatan. Akhirnya tidak bisa oleh Abu Lahab, Abu Jahil mengambil kesimpulan. Dipanggil baginda Rasul. Hai Muhammad. Ada apa tuan? Kemen. Kia Abu Lahab wala pandai bahasa Inggris ya Pak. Tidak awak jangan pandainya pandai juga. Ama ayah jangan dibilang Abu Lahab, Abu Jahil itu orang bodoh Pak. Itu orang intelektual itu Pak. Orang intelektual. Dia ambilnya tulang menulang di makla itu. Di kalinya tulang menulang. Dipanggil, hei Muhammad. Kau tulang lianya, kau tulang punggung, kau tulang kakinya. Kau naikkan dia duit dari Tuhan yang tu besok. Coba. Itu soalnya bukan main-main Pak. Jawaban Rasulullah tu kalau ndak lawama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah kapok Pak, ndak dapat. Tapi Allah tu tak sembarangan. Nabi Muhammad tu adalah orang pilihan. Makanya jangan dianggap Abu Lahab, Abu Jahil tu orang-orang bodoh. Tidak, orang intelektual. Sampai musabaqah di pasar Ukas itu Pak, itu selalu dimenangkan Abu Lahab, Abu Jahil dan Umar. Perlombaan syair di pasar Ukas itu. Di mana pasar Ukas itu Ustaz? Pasar Ukas itu di samping Masjidil Haram. Kecil orang kampung awak itulah pasar Sing itu. Pasar Sing itu dulu namanya pasar Ukas. Ambo 2007 pergi ke Makkah, pasar Sing itu ada jole. 2008 pergi haji ada jole. 2009 pasarnya hilang, Singnya tinggal. Pergi 2010 balik pasar ndak ada, Singnya ndak juga ada oleh. Itu. Jadi amak juaya bapak dan ibu terhormat. Yolah, datang Rasulullah. Ada apa tuan? Ini begini Muhammad. Oh aman. Mana kepala suku si kau dema? Sudut kau dema? Sudut kau dema mana kau? Oh itu dari cowok. Oh cowok. Nge, apa deh? Engkene. Pegang sudut ini kuat-kuat nge. Jangan sampai lepas ya. Nge, pegang ni Pak D. Sudut kau. Di bontang dia Rasulullah sorban sudut ampek tu paci. Aku suri kau dari mana kau? Oh, dia tengok wajahnya. Oh, kau nampaknya Medan. Ucok, sini kau ucok. Pegang yang kuat-kuat. Jangan kau lepas. Ngerti kau. Bereslah bang. Apa cik lo suri tu? Tengok lo suri kau dari mana kau? Kau nampaknya Sumatera Barat. Tu meringgi. Cikau Sumatera. Pacin kau lelok ni. Jangan sampai lapis. Malu semua nak penakan kau. Di nampak cik lo. Aku suri kau dari mana kau? Tengok wajahnya. Oh Melayu. Pak cik mungkin. Pak cik sini kejap. Pegang yang kuat-kuat. Jangan lepas-lepas. Betul? Betul. Diangkat ramai-ramai. Begitu bijaknya Nabi Muhammad yang disebut dengan tak obanya mengambil abu dalam tapung. Abu ndak putih, tapung ndak berserah. Itulah orang bijak. Jadi orang bijak itu tidak ditentukan umur, tidak ditentukan strata sosial, tidak ditentukan oleh pendidikan, tapi ditentukan dia mengambil keputusan. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa inna ja'alnakum syu'uba. Allah ciptakan kita laki dan perempuan bersuku berbangsa. Awak Indonesia ada Jawa, ada Bugis, ada Banjar, ada Batak, ada Sunda, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh. Awak Sumatera Barat kau ada Pili, ada Ciniago, ada Ale, ada Sikumbang Ale yang kumudo. Ada kau tu ada Jambak Ale. Apa leh? Semabua, ada pisang dan lain-lain. Untuk apa? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Nabi Muhammad menyatukan suku, Nabi Muhammad menyatukan bangsa, Nabi Muhammad menyatukan negara. Mereka bersatu dek bijaknya Rasulullah. Kini awak bawa ke diri awak. Sejauh mana baru awak menyatukan umat? Awak satukan bangsa dengan bangsa.
kini bakal camuk, terutama amak tak terima, termasuk ambo pak. Ambo sangat mendukung itu. Orang tua awak, orang-orang bijak awak Sumatera Barat, masa iyo jilbab tak dibenarkan. Betul atau tidak? Saya sangat mendukung itu. Ikut sifat kapitalis dan orientalis pak menyatu. Menghancurkan Indonesia kok kini itu orientalis dan kapitalis. Dari mana? Cina namanya, itu disebut dengan orang-orang yang tidak senang, itu namanya kapitalis. Yang namanya orang Barat, Amerika menyatu, bentuknya bermusuh, tapi mereka menyatu untuk menghancurkan Indonesia. Kenapa? Karena Islam yang besar di dunia adalah Indonesia. Akan dijadikan orientalis, sasarannya kita ini para ulama. Tujuannya 1000 ulama akan dibunuh. Kini ulama awak lebara orang nanti bunuh sama ayah. Biasa cara langsung ditembak, biasa cara disuntik pelan-pelan, tambah kuri. Akhirnya jiun, buya-buya awak pak. Dan imam awak labara yang ditikam, yang ustaz awak labara yang dia macam-macam lah pak, yang dieksekusi. Itu semuanya mak dan ayah. Inilah kata Allah, linuriyahu min ayatina. Karena kita belum sampai uraian tadi ke situ Bapak ya. Sudah tabaco juga. Linuriyahu min ayatina. Rasul al-amsal bil amsil. Dibawa oleh Malaikat Jibril. Hai Muhammad, ini sorga, tengok. Coba, ya, nikmat segalanya. Coba tengok. Hai Muhammad, ini neraka, tengok. Itu al-amsal bil amsil. Contoh-contoh yang elok dan yang buruk dipatengokkan ke Rasulullah. Tingkah laku umat Nabi Muhammad. Sampailah kini bermusuh awak ju awak, bantai membantai, bunuh membunuh, tikam menikam. Ya ada anak ju ayah, ada amak ju anak, ada macam-macam lah. Ada minantu ju mintuo. Itu namanya linuriyahu min ayatina. Allah tengokkan tanda-tanda kebesaran. Dulu dia sampai Aceh 2005, sampai Aceh pelajaran besar bagi awak. Sakancang-kancangnya lari itu dikajar deh air itu, hilang, habis, tenggelam. La yahya wa la yamun. Bila mati tak mana kuburannya, bila hidup tak mana di mana tempatnya. Tak tahu tu cerita, beribu banyaknya pak. 1 tahun setelah itu dibuat oleh contoh Allah Taala, kalau tak salah di Padang. Namanya gempa bumi yang ditimbun dan badoso indak badoso ama-ama yang santun anak ketek. Beberapa tahun setelah itu di Palu. Coba di Palu ditenggelamkan Allah Taala, dibalikkan bumi kau. Hadir di apanya di blender. Lah tahu mamak blender enggak? Ada putanya masjid senang putar kasih kau masjid kau senang jalan. Atoknya tambah ke dalam dan tiangnya dok kate. Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Coba lihat Bapak dan itu apa Ustaz? Linuriyahu min ayatina. Allah tengokkan contoh-contoh kemaksiatan, kebahagiaan kepada Nabi Muhammad untuk motivasi dan waspada awak dalam hidup ama ayat. Kini awak ambil contoh yang diceburkan ke dalam neraka jahanam yang paling jauh kali. Bam. 500 tahun jatuhnya ke bawah baru sampai. Azabnya terkikis habis. Siapa mereka? Rasulullah menangis, ya Jibril, manhum, siapa mereka itu? Muhammad, itu contoh umat engkau yang duaku ke amak juayahnya tu. Hamba kalau nengok wajah mak-mak ku, ibu pun nengok pak kita. Kita tengok wajahnya, la ilaha illallah. Wajah-wajah berhutang di anak je nampaknya. Iya tu enggak? Makanya ibu dan bapak yang terhormat, bila anak solat, bila minantu solat, sonang hati pun enggak? Tapi bila anak bawa lian Honda tu nya berhutang lawa di hontaknya kena reput Hondanya tu. Tiap lalu orang menyumpah orang, sakit hati pun enggak? Tapi minantu yang solat sonang hati pun tak? Tapi minantu yang kurang ajar lah bodoh anak awak le sakit hati tu tak? Kalau dapat laki nan le pandai semayang sonang hati pun tak? Kalau ada laki nan tak mau semayang sakit hati pun tak? Caraikan aja mak. Kok adalah hak perempuan menceraikan suami pak? Tak usah jalan ni kau jalan gadang tu
sebanyak-banyak laki-laki gilo. Iya, nang karajo ama, yang melanjo ama, yang masak, yang menggosok, manta anak sekolah, menyepui anak sekolah, laki mengangkang aja. Nani yo nani ndak. Coba. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Itu makanya kata Buya Abdul Somad, jangan diizinkan anak keluar. Mak juaya yang tanggung jawabnya besok di hadapan Allah. Makama Rabbul Jalil. Kalau penjo anak berjalan, penjo je orang ikut. Akhirnya masuk angin katanya. Itu panjang ceritanya. Bekodo ama ayah, mohon maaf amo ke buya-buya amo. Kalau sempat masuk angin anak waktu, masuk angin. Atau dinikahkan. Hei Kariman, ya Pak. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Aku terima nikah Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Sah. Al-Fatihah. Nyo Jawinar kolak. Le paham? Masuk angin. Januari menikah, Februari, Maret, April, Mei lahir anaknya. Nyo baru 5 bulan kok Dalam kitab dulu kami belajar mulai dari batan takrib, wayatul takrib, kifayatul akhyar. Kebetulan kifayatul akhyar kami tidak ada belajar di MTI Pasir, tapi yang mau baca ada di Candung, mau baca sampai kini, ada di situ. Kemudian Fathul Mu'in, sarah daripada I'anatul Talibin. Jumpa dalam itu, sekurang-kurangnya hamil 6 bulan. Biasa-biasanya hamil 9 bulan 10 hari. Paling lamanya orang hamil sampai tahun. Terkaji amak kau kan? Amak-amak alun pernah hamil sampai tahun lah. Sampai tahun baturi-turi. Ini persoalan bukan itu. Januari nikah, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Mei lahir anak 5 bulan, Pak. Berarti waktu menikah patang iko juga Kariman, berarti si Jawinar kola masuk angin. Mbak kecil orang Kampar tu lah bakalaha namanya, Pak. Coba. Lah iya nak kau besok ke apa dusi pula. Tamat lo anak tu kini SMA atau perguruan tinggi akan menikah pula. Aku ayahnya dulu ko nak membuat masuk angin namanya. Atau tu ayahnya kau jadi wali le kau le kau boleh, tidak boleh. Tapi dia ayah melak malu di orang, inyo jo jadi wali, tanggung dosa 7 keturunan. Lahir lo anaknya sok jadi wali lo ayahnya, ndak sah, batal. Besok menikah lagi kau, batal. Kau nikah lagi kau, batal. Itu yang disebut dengan zina 7 keturunan. Tengok di dalam Kifayatul Akhyar halaman 54 di baris yang keempat paling akhir. Itulah bila pada wah ni ndak. Fahuwa batal nikah. Itulah banyak kini adonan terjadi umpama dia ayahnya kon tani, mohon maaf kan nenek mama, inyo ulama, itu siapa atau orang terpandang, inyo memberanikan diri anaknya menjadi wali padahal tidak hak dan tidak boleh menjadi wali. Coba ada mak. Le paham mak ndak? Kecil kat laki besok capek. Kau nak nikah lah joleh lah batal. So menikah lah ikut ayahnya jadi wali. Lah menikah lah kau kali dan atuk kau jadi saksi aku ayah kau jadi wali. Nikah so ayah kau jadi wali. Batal. Karena awalnya sah. Makanya lah ia anak mada. Lah ia yang kedua mada. Lah ia yang ketiga mada. Lah yang keempat mada. Barampe ayah cucu lah ia mada keempat-empat. Baku mantu nusan. Nyo asalnya ndak elok dah. Kalau dibaca lebih sok jadi imam, bangsa lain boleh anak tu jadi imam, boleh, cuman secara syarat jadi imam ada gugur. Kenapa? Karena mano keturunan yang lebih elok. Aku imam kau sama-sama alim, sama-sama abid, sama-sama rajin ibadat, sama-sama qari, sama-sama akhlaknya elok. Mano keturunan yang elok. Itu dulu imam satu. Aku naik anak iko nyokol kau wuh kau nampak kau wuh kan tak? Ya kau wuh kan tak? Kau imam satu sampai ke situ syaratnya ama ayah. Ama kau dari kini cubalah ama ayah yang punya anak bujang anak gadi. Nang abang-abang ambo udah macam kau macam itu jo. Carilah aminah macam zaman dulu. Nyo aminah dulu jo aminah kini ndak sama do pak.
Aminah dulu ndak mau keluar dari rumah. Kau amak-amak kau Aminah dulu kau. Ndak mau keluar dari rumah. Dia ajak nak berjalan ndak mau. Paling undangan aja payahnya. Aminah dulu ndak mau keluar dari rumah. Aminah kini ndak mau tinggal. Cobalah jam 5 tu sampai banyak lah pinggir jalan tu Aminah. Sampai jam 10 malam kadang-kadang ada je lah menggak egok macam itu. Kedeyen. Nah, itu linuriyahu min ayatina. Makanya Rasulullah ada menengok, matanya melotot, banyak mencakar-cakar. Ada yang meminum yang sebut dengan racun atau disebut dengan bangkai. Inilah orang yang memakan riba. Inilah memakan orang yang tidak halal. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiba. Yang punya iman, makanlah kamu yang halal lagi baik. Ko ayah ko sonang ibadat, ama ko sonang ibadat. Sajak dulu amak dan ayah sonang awak memakan yang sananan elok-elok aja. Iya tu ndak? Ada orang kadang tinggal ko siana punya, ko siana apa tinggal melihat tu. Makanya amal ibadat wak sonang, sanang hati, aman sama ayah. Tapi kalau orang tu ndak salah, saya dah sama ayah, kotor, beribadat, ndak mau berubah, Pak. Ndak mau berubah. Kenapa Ustaz? Solat ke dia? Oh, kalau contoh kebaikan tadi, apa disebut dengan? Ini tanaman. Iko tanaman. Kini ditanam, kini jo berbuah, kini dipotiak berbuah, lo balik, dipotiak kau berbuah, lo balik, diambil kau berbuah, lo balik. Itu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya hadakumul maut. Itu contoh orang berimpak wakaf sedekah. Itu ditanam kini jo ambil hasil, kini ambil tanam kini jo ambil hasil. Itu yang disebut dengan orang-orang yang pemurah. Ditengok oleh Rasulullah dalam surga dengan malaikat Jibril. Jadi kalau amak-amak kau kalau ingin masuk surga dulu pada kami, ambo rasa memang amak-amak kau dulu masuk surga. Rajin-rajin ibadat. Amin. Amin kalama. Seharusnya kan kami dulu kan, tapi amak-amak kau rajin arisan, yasinan, majelis taklim, dasa-dasa segala macam. Banyak wiri amak-amak kau. Kami sekali seminggunya Pamalelo datang. Lalu duduk saja yang kau mau jual kaki. Pas 3 minit baru lah kau lah keluar yakinya. Kaji tadi tak terkenal lain. Coba. Oi, kalau membangun masjid, kamu solat, kau WC, apa namanya? Pasti ibu-ibu banyak pitinya, Pak. Pasti. Bakok banyak ibu-ibu tu berwakaf Ustaz. Yang piti ibu-ibu tu banyak Pak. Awak kan ndak ada gaya aja awaknya nak Pak. Awak laki-laki kok casing aja kan sinyal nak nyambung. Yang punya omeh ama, iya tu ndak? Awak laki-laki ndak ada omeh wak dah Pak. Ada omeh wak dah. Le cincin macam kau lah, ada murah-murahnya. Nandu ibu matui 10.000, 15.000 kau lah. Amak kau ndak? Coba kalau yang dibangun ada yang dibangun kini ngapa ke tuan ndak? Apa anda nak buat soal itu? Oh, pasang Kerawang. Ama-ama aku aja dah tak usah ikut awak berkarajo sila ama-ama aku selesai dia ngak. Ama aku kan banyak pitinya kau, amenya kan banyak. Oh, kini ada ama-ama bame 100 orang, anggap 50 jadilah. Ambil kubiak sama seorang. Kubiak sama orang. 50 ame, berartilah 1 juta lebih piti. Selesai Kerawang tu sadanya. Iya pun tak? Mak juaya, kau dah dia contoh ya, jangan tengah ngolo dulu. Kalau ada tanaman di muka rumah, wak patahkan minggu hari kau. Seminggu, 2 minggu nak datang batu ne atau ndak? Batu ne. Tunenya cie atau 2 atau 3? Lebih dari cie. Makin banyak wak patahkan, makin banyak tunenya. Iya atau ndak? Makin banyak wak berimpak wa sedekah, makin banyak Allah Taala ganti. Cuma orang awak itulah yakin apa percaya ada, yakin indak. Atau napa ya awak? Kalau dompet dia, kami kotak koran aja isinya mak. Ada sebahagian. Awak laki-laki ada di deposito. Siapa je lah awak, amak dan ayah, pemuda remaja, apa nak awak tanam, itu nak awak tuai. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Bila ada air dalam kolam, mengalir air itu, air yang dalam kolam akan jernih dan sekelilingnya akan sumur. Tapi bila ada air dalam kolam tidak mengalir, dalamnya akan berbau dan sekelilingnya akan gersang.
Jadi kalau bapa dan ibu siapa je lah awak jadi orang pemurah, jadi orang sedekah, jadi orang yang wakaf, pasti harato tu berhasil, hati pun sana. Siapa je lah. Oh kalau kayak gitu Ustaz, ndaklah doa kami le Ustaz, ndaklah do piti kami deposito Ustaz. Ada cara apa? Kan itu dibuat oleh Rasulullah dalam surga itu, ditengok itu. Kini ditanam, kini juga dipetik. Hari ini ditanam, hari ini juga dipetik. Manis rasanya. Gimana? Coba berniat. Saya mulai Isra Mi'raj ini akan berwakaf 2000 satu hari. 2000 satu hari. Tahu saya banyak-banyak 2000 je lah. Kalau Amir tadi tak bisa, kalau ayah tak bisa ambil piti deposito 2000. Awak pulang dari kedai 2000. Amak pulang dari belanja kadang 2.000. Sebulan 30 hari, berartilah 60.000. Lah sasak semennya. Kalau sebanyak kau awak ada 100, berarti sebulan 100 sak semen. Indak perlu dah batako dah semennya ususun situ lepas. Begitulah contoh mak dan ayah. Ini orang dulu sampai hari ini mak dan bapa ikut berimpak sedekah. Ini akan menjadi saksi di hadapan Allah. Makanya bapak dan ibu, tergolong ke mana kita Ustaz? Onggok surga, onggok neraka kita Ustaz. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Saro yasiru siraan. Sadarlah awak, insaflah awak, taubatlah awak. Isra dan Mi'raj perjalanan iman itu sebetulnya mak dan ayah. Maka kekini-kinian ni ko ama ayah pemuda remaja, iman awak harus kokoh Pak. Iman awak harus kokoh. Gimana cara imannya kokoh Ustaz? Diperbanyak amal ibadat. Yang pemuda remaja awak buat komunitas awak, komunitas tahajud, komunitas wirid ya wirid, komunitas yasinan ya yasinan, amak komunitas puasa mungkin puasa, buka bersama dan sebagainya. Itu nampak kekuatan iman. Yang kedua, Rasulullah memberikan contoh, jangan sampai bercerai-berai dalam hidup. Tolong sambung silaturahim. Orang yang sambung silaturahim, pikirannya tenang, perasaannya enak, urusannya cepat selesai. Yang ketiga, itu bapak dan ibu. Rasulullah ditengokkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad. Itu adalah contoh al-amsal bil amsil. Contoh-contoh yang ada begini dan ada begitu. Itu buat iktibar ke awak ama ayah. Apa yang pernah awak lakukan? Kalau dalam hidup ilmu tasawuf, ayah ambo termasuk ambo, sia ambo sebenarnya tak perlu bertanya. Apa kau ustaz ambo kau? Apa kau guru ambo? Apa preman ambo? Pemabu ambo? Pajudi ambo? Orang tak akan tahu. Yang tahu ambo surang. Amak kau orang to'at-to'at. Ayo tu tidak pernah kau maliang piti laki atau tidak. Amak yang tahu. Iyo tu tidak. Le pernah amak ambil piti laki. Amak yang tahu. Berapa jumlahnya? Amak yang tahu. Kau laki-laki kau pernah kau mabuk, pernah kau teler, pernah kau main judi, pernah kau merampok, pernah kau maliang ayam, pernah kau maliang ikan. Tahu saja sabui awak tahu sendiri. Maka perjalanan Isra dan Mi'raj jangan hendaknya sampai yang sebut sirrun ala sirrin, sebuah rahasia yang kejelekan ditengokkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Jangan tiba ke awak yang parit keluar, yang muncungnya patah, yang tangannya dihazab segala macam. Itu tamsil lama ayah. Mudah-mudahan jangan sampai ke awak. Pemuda remaja, resep kehidupan amal ibadat jangan lupa. Mak dan ayah tolong dihormati. Ridallahu wa ridul walidan. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang mak dan ayah. Dah susah mak ayah melahirkan kita, membesarkan kita. Kini mak ayah itu lali suik lah bungkuknya, lah susahnya. Asal jauh mana baru awak bisa mempelelok dan hormat kepada mak ayah awak. Beruntunglah ibu dan bapa pemuda remaja yang selalu menyenangkan hati amak juaya. Yang alun mai awak mulai. Wai mai awak mulai. Secara kehormatan masyarakat bapak dan ibu, apa yang awak lakukan Ustaz ada 3. Kalau ingin tenang, ingin aman, ingin damai. Pertama, jangan dibaca salah orang. Peleloklah salah awak. Yang kedua, jangan dibaca jo aib orang. Tutuilah aib awak. Yang ketiga, jangan dibaca jo dosa orang. Kurangilah dosa awak. Yang besok di hadapan Allah tidak terpikulkan. Boleh faham Bapak Ibu?
Baik Bapak dan Ibu yang berbahagia, kan hari lah jam 10 kurang 2 jam, hari jam 2 balik kurang 2 jam setengah. Demikianlah pengajian awak, semoga bermakna manfaat adanya. Iya atau enggak? Lah jam 2 balik kurang 2 jam setengah. Demikian ama ayah pemuda remaja yang terhormat, tidak berpanjang-panjang, cukup bisa kita ambil makna, mengambil arti, bersihkan hati, bersihkan pergaulan, dan jangan ada kecelakaan dalam hidup, tetapi ambillah kebaikan. Khairum min khairin, bukan syarrum min syarrin. Demikian ama ayah, semoga bermakna manfaat. Kepada rekan-rekan pemuda remaja, mari kita kuatkan iman, kita kuatkan persatuan, sehingga terpelihara kebersamaan. Demikian, bila silap dan salah mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.